Patang ambo dari Swiss, mancaliak keadaan nagari awak. Artinyo mambandiangkan seperti itu. Oh, studi banding. Ah, studi. Studi banding. Baa nagari awak, baa nagari urang. Baa desa awak, baa desa urang. Ruponyo panduduak awak ko jo panduduak urang samo. Samo-samo urang. Oh, samo-samo urang. Ah, samo-samo urang. Jadi itu hasil studi banding pai ka Swiss. Iya. Ah, kemudian dulu apak kan ado manyuruah mambuek kotak kaleng. Kotak saran. Eh, kotak saran. Baa, lah jadi barekapitulasi yo? Alah, lah, lah, lah. Banyak pangaduan masyarakat tu, baa? Lai ndak ado, biaso-biaso lah, yo, santai-santai se masyarakat nampak. Nampak caliak lah. Lai ndak ado, yo? Ndak ado baco doh itu, ah. Eh, ndak ado baco. Nah, sabanyak ko, ah. Ah, sudah. Mohon Pak Wali usia mancik di nagari kami. Nah, ciek, bro. Mohon Pak Wali, taranak ula kami jan digusur. Duo. Tigo. Mohon Pak Wali, penculikan-penculikan anak nan ado di nagari awak, Pak Wali tangguang jawab. Eh, kok barek-barek se kasus saran mah yo? Iyo, itulah. Yo, mungkin dek apak pai ka Swiss patang lamo kan. Iyo, iyo. Jadi tu ndak tabian bana nagari. Awak ma pandai apo niko. Ko ado lo nan tarakhir ah. Mohon Pak Wali, sawah kami ndak baraia. Jadi tolong dakian aia dari bawah ka ateh. Payah lah, baa caro mandakian aia dah. Apa solusi tu, Pak? Masalah mancik ko yo. Patang ado barapo warga nan suruah pindahan sawahnyo tu, nan samo-samo kito pikian, baa nan rancak tu. Sawahnyo tu dipindahan andaknyo, sabab mancik banyak bana sinan. Bisa ndak Rio mahubungi kapalo mancik ko? Baa supayo mancik ko kurang nagari awak. Jadi pindahan sawahnyo tu. Awak pindahan sawah urang ko biar mancik. Kalau bisa awak berkoordinasi atau komunikasi jo kapalo mancik, rancak awak baiyo-iyo jo kapalo mancik dulu, daripado awak mindahan sawah urang. Mindahan sawah ko barek karajo ko yo. Patang ambo di Swiss, patang itu yang ambo bahas. Di sinan memang ado, mamindahan sawah urang memang ado, skemanyo memang ado situ. Cuman kalau dibawakan ka nagari awak tu ndak bisa, ndak bisa leh. Ndak, baa caro awak mamindahan sawah urang tu, baa caro diangkek sawah tu, tu. Iyo, pakai eskalator, pakai eskalator. Cuman alun bisa diadokan ka nagari awak leh. Rancak awak bakoordinasi jo dulu jo hamo-hamo sawah nan ado ko, salah satunyo kapalo mancik, kapalo ungge, ha, kapalo buruang pipik mah. Kemudian, ha, kapalo pianggang. Ha, tu awak koordinasi itu, ya, baiyo-iyo jo itu, ha, untuak mailangkan angok. Op, sabanta! Lah manyalak lo nyo. Nah, mailangan amo ko. Nah, baa caro. Banyak warga komplain tu kini nah. Iyo, pasan minum, nak. Minum? Ya. Eh, alun masuak ka anggaran awak nan kini lo. Kalau masuak minum ko, masuak anggaran dulu, dietong dulu, bara galeh. Buek karyawan. Apak? Apak ajak apak kamari? Awak nampang se duduak dulu. Lah, eh. Nyo lah tahu tadi mah. Rancak untuak wali tu, ado dapek lah kamari. Eh, nyo mangarati lo urang kadai ko mangarati. Tantu awak batuka suasana rapek sakali. Dalam kantua wali tu kadang-kadang bantuak mancaliak induak jibilih, Pak. Bara bana lai, pasal lah agak duo, Pak. Itu tu harus dietong sampai ka situ yo. Ko pitih-pitih rakyat, yo. Pitih-pitih masyarakat nan ka awak tandehan, yo. Lai ka satitiak kopi nan ka awak minum tu harus minta izin ka masyarakat dulu. Oh, Piak Tambun. Ah, ambo kami minum ko tigo titiak ah. Ah, barian tu. Bantuak itu awak menghindari korupsi-korupsi ko. Di uang saku apak je. Eh, aku dah untuak balanjo anak sajo dah tak cukuik lah. Uang saku apak lah. Baa caro sawah ko, baa caro bisuak awak pon tu ah. Ah, itulah. Ah, bia ambo pikian dulu gak saminggu ko ya. Bisuak ambo agiah jawaban. Ah, sudah tu lah ado dapek jawaban dari ambo bisuak. Ha, tolong Rio sampaikan ka saluruah warga masyarakat, baso kito akan berkoordinasi dengan kapalo pianggang, kapalo ungge, dan kapalo mancik. Nah. Ha. Cuman awak siap ndak bisa, Pak. Awak ado acara lah, suah. Bisa, siap karajo, suah. Tapi Rio karajo di kantua wali. Tukang sapu di wali, OB di wali. Tu mancari lo di tampek lain. Itu namo samo mamijakan kapalo apak. Dah tu dah untuak bisuak tu, surek izinnyo lah. Ah, surek izin awak bisuak. Ya. Boleh tu awak kecek ini ka apak. Ah, ya, salasai acara buek surek izin capek lah. Ah, salasai lah acara tu lu. Ah, agiah surek izin ka apak capek. Ko pado talambek surek. Nah. Ko awak di kantua wali, ko awak PNS, aparat nagara sipil. Nah. Perasaan awak biaso surek dulu, Pak, baru izin. Tapi izin dulu tu, baru main surek. Kalau di apak bantuak itu. Nah. Nah, bantuak itu apak manenggang karyawan. Lah. Kok ado urang nan lewat di siko ko, mintak pitih. Lah, kok ndak namuah nyo magiah, kapak kapalo e. Lah. Awak, ah. Oi. Ah. Ko ndak tang kayu deh, gah. Kamu perlu apa? Uang. Perlu uang? Pitih, ya. Ah, oke. Ado pitih. Tiok pambali gua. Tidak bawa uang. Hah? Tidak bawa uang. Oh, saya bisa isi ulang. Ayo. Oh, ini ndak bisa isi ulang. Aha. Iko bali baru. Bali baru. Ya. Eh, tahu gua. Hah? Tidak tahu. Ini untuk apa? Oh, ini untuk potong kayu. Untuk nebas kepala kau ni. Ha, tiok karek kapalo ko. Ah, kalau ndak duit ko. Mau main-main, mau main-main. Potong saja, tidak apa-apa. Kapak, kapak. Kapak kapalo. Ndak talok awak dah. Ah, oh ya. Saya bisa kasih kamu uang. Hah? Tapi kamu harus apa? Bantu saya untuk amankan tanda. Saya beli tanda banyak di sini. Nanti saya kasih kamu uang. Kamu mau? Barapo? Barapo? Kamu butuh uang berapa? 1 M. Ah, oke. Tidak apa-apa. And sekarang, ayo bantu saya untuk amankan tanda saya beli. Oh, kalau masalah aman, aman, aman. Ah, oh, kamu Paremban, apa? Paremban? Oh, Mempre. Mempre. Iya. Aha, kamu Mempre over here. Di sini. Iya. Ah, oke. Preman, preman. Paremban. Terkuat. Ah, oke. Saya nanti kasih tahu tanda, berapa luas tanda, and semua tanda pagar. Oke, bisa. Nanti saya kasih uang. Aha. Oke, aman, aman. Oke. Ado DP? Ado DP? Ada. Tapi tidak punya uang. Saya ada sedikit embas. Bara banyak? Saya punya satu emas. Kamu mau? Oke, ndak apolah. Di mana? Ah. Aha, oke, ini satu emas. Aha. Oke. Ayo, sekarang kamu amankan tanda saya. Oke. Tanahnyo di mana? Di sana. Di sana. Oke, oke. Baliak. Bakar. Bakar. Makan tu beko. Ah. Wah, caro narang, wah, asok lah. Iyo lah dah. Ko tangguang jawab Pak Wali mah. Pasuak ka sinan kini nah. Sarang san lai. Sarang Pak Wali ko lai. Awak guguah sinan. Ah, limo apa kantua Wali lai. Anak-anak, jawi, kambiang. Anjiang apa anjuk anyo dah? Anjuk, ang aja anyo lah dah. Ajo asok banyak. Asok banyak. Lah, wak tu bah, wak kumpung masa. Ah, kumpung masa lai. Nyo rampek apa nak? Rami kan ada. Ko tibo situ dah, nok san. Alah kan nok ngecek tadi mah. Malaso tadi mah, namuah dah kah. Lah. Turunkan Pak Wali, turunkan Pak Wali, asok marempak. Turunkan Pak Wali, turunkan Pak Wali, turunkan Pak Wali, turun, turun, turun. Wah! Ah, Pak Wali. Wali! Wah, asok, wah. Iyo, asok itu masalah awak basamo. Jadi, tanang, tananglah, tananglah, ya. Jadi, sabananyo aja, ado masalah. Ado asok aja tu, Bang. Alah kanyang kami asok, Pak Wali. Kau nak batua-batua, ah? Sudah mati sado, Pak Wali. Tak tahu Pak Wali, mis makan asok ko turun kami kali sakali. Banyak, ya. Ya, ya, tanang dulu, ya. Nah, jadi, ndak ado solusi nan ndak kalua. Jadi, untuk warga masyarakat, kok ado jawi nan lah mati, ayam nan mati, kabau nan mati, abih asok, nanti kito anggarkan untuk panggantian. Ah, ya. Nah, kito ganti nanti tu warga. Oh, gitu. Berarti Pak Wali lah bajanji sakali lai, ya? Ah, kami catat. Itulah janji kami tu, Mas. Ah. Janji, janji, Pak Wali. Ya, kalau ndak ambo ganti nanti, nah, silakan pecat ambo jadi wali. Nah, begitu. Nah. Oh, catat. Ah, betul. Oke. Nah, kini pulanglah tampek masing-masing dulu. Ndak ado solusi nan ndak kalua kito tu. Ayam nan mati, ambo ganti. Kabau nan mati, Pak Wali ganti. Ado urang nan mati, ha, tu tok nan ciek tu ndak pandai mati. Nah, artinyo diganti jo pitih. Nah, diganti jo pitih. Nah, tu Ah, Pak Wali bajanji lah. Pada bisuak kamari liak. Oh, nak turun Pak Wali. Yo, pasok buah. Anak-anak ya kan. Ah, Ah, yo, baliak tu, baliak tu. Itu pasu banyak saba, wak. Kalau mangadok warga ko banyak saba, wak. Kalau masalah dana, bisuak minta impak. Nah, banyak bajalan ndak ka pasa, minta impak untuak asok ko. Ko lah banyak asok tadi. Hai, asok lo lai, asok lo lai. Nyak mancik lu salasai, asok lai tibo lo, wak. Masalah warga. Wah, curun cak mak tu gak gawat masalah nah. Ini kalau lah turun ko warga ko kalah. Di ateh langik ubun-ubun jadi ko bantuak ko mah. Lah. Baa caro lo ka. Ka digantangi asok ko ciek-ciek tu ndak mungkin lah. Mungkin. Kini sumber api ko di ma? Awak nanga-nanga kaba sumber ko dari ladang Mister Jos, Mak. Mister Jos. Mister Jos? Yo. Mister Jos ko sia lo ko? Ado yang buka ladang di ateh ko ah. Bukik-bukik mah. Urang lua nagari tu? Lua nagari. Ndak ado nyo minta izin ka ambo doh. Ndak ado nyo minta izin ka Apak dah? Ndak ado nyo minta izin ka ambo doh. Iyo, basilantiangan se nyo, yo. Tapi godok situ nampak emang beng parak, eh. Godok lo, eh. Ko minta diaja godok ambo mah. Tilang, madel sajak dulu. Kalau putiah sadolah asok, dari ma datang tu. Jadi dari Mister Jos tu yo paraknyo. Paraknyo nampak dek awak patang. Tak awak pastiin se ka sinan nak. Dah itu doh. Kini awak langsuang sajo caliak ka lokasi lah. Lah. Langsuang caliak ka lokasi. Tapi awak lah bisa kini lah. Ado cara lah kini. Ya, ndak bisa, ndak bisa aja yo. Nagari nan paralu. Utamakan kepentingan umum, baru kepentingan awak. Lah. Ambo sorang se maduik nagari ko ndak talok lah, Bro. Nah, nan jaleh ka situ awak lu, lah. Baru angek lah. Angek, tapi awak ambaka unggun siko. Tapi angek. Ayo, leh. Ah, lah sampai ya, Mah? Ya. Ya. Yo, alai, turun alai. Yo, kapan caliak titiak api? Wak ado paralu lu, Pak, ah. Apak asa lu, Pak? Eh, sibuk lo inyo pado awak lah. Japuik ambo ko tangah malam lah. Ado, Pak. Tabaka ndak tabaka ambo ko japuik ambo ko. Pak. Halo, Pak. Kan. Languh dah awak ciek, ha. Tingga nyanyi dah awak, awak panggang ciek lai. Lah. Ini kerja siapa? Ya, kerja saya lah. Ah, gimak ba. Lai apo? Angus semuanya kan? Angus kan? Oh. Saya minta kamu bikin pagar. Pagar. Ubek pagar. Bakar, tidak bakar. Oh. Bakar dibakar, godok kau. Tapi dibakar. Saya minta kalian buat pagar. God. Ya Allah. Baru bantuak iko jadinyo. Iko, iko mister ko baka, lai bisa baka ladang den. Mister Jos? Aha. Iyo basuruah baka. Tidak, I ask them to make fence. Saya minta mereka bikin pagar. Eh, godok, godok. Oh, ini Ah, baka se kan tuali sakali lah, tangguang-tangguang. Alah, payah. Wah, ndak ado kiwa kalua, emang langsung kalua dah, Bang. Kak, waduh, urang nan lewat siko mintak pitih, eh. Lah, kok nak nyampe nyo magiah, kapak kapalo, eh. Malam hari kah? Main, kok. Yolah. Main, kok. Masuk, Pak. Masuk, Pak. Pas nampak urang lewat situ, mana? Kita duduk. Ayo, oh, jadi kan? Saya tidak bawa duit. Ada ATM bisa apa? Aku salah. Dia orang belakang, eh? Tadi sekolah nak. Kau tahu ini apa, ha? Mau main-main? Oh. Ha? Tidak, jangan main-main ini. Ini untuk potong kayu. Buat potong kepala kau. Oh, potong kepala. Okey, tidak apa-apa. Silakan potong. Oh ya, tunggu, tunggu. Saya Kulik kau pakak lah. Bisa kalian bantu? Lai duo tanah, lai. Tanah lai duo, lai. Tak ado, lai duo. Labiah tu mampu, eh. Tak ado. Tak ado, lai. Anak, jawi, kambiang. Anjiang panjuak aja dah. Panjuak, nak ngaja nyo dah. Ngaja, asok banyak. Asok banyak. Nan paralu lah awak ko ah. Ciek pambalai ko ah. Kau ko angek ko? Angek. Bia awak baka unggun siko. Dah. Mantap lah. Ulang, Lik, ulang, Lik. Sorry, sorry.